Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Malaysiar mazé táko de zein Rohingya bái boináin ókkol asó, aziyar hóbor gán hámaká fúniba, fúniyóre amol gorí farodde hoilé faida tákiba, amol nogoródde hoilé ziyólor dhail bát há foribó, yían monot rakíba. Te hér bái, enolai hotá lamba nogorí sidá cúru gorír. Aziya tarík óilde 28 tarík, 3 mac, 2025, aziya din óilde cúkkurbar. Hóbor yían Malaysiar Kuala Lumpuror torfóttu ba Kuala Lumpuror zibá niki immigrationor boro asé, íbar torfóttu neela aiyé de endilla hóbor. Te ede hóboror mazé lekí de, foila cúruttu uottú title diyé de, Mumika Idil Fitirir thaim loiyóre, mani Idor thaim loiyóre, fañssán hañsé hañsé zaga, yáto fañssán hañsé hañsé location ókkolor mazé baade cítta maincór endilla adda boinné de zaga Kuala Lumpuror bútore, ziínor mazé niki immigration departmentor torfóttu yáto KL Strike Force zibá asé íbar torfóttu nozor rakíbo en hoiyóre hoiyé. Te aró ede ekká gorí tofsilor sáñte, detailor sáñte hoódde, ziín niki fañssán hañsé hañsé baade cítta maincór endilla adda boinné hoódde zaga asé, especially Malaysiar Kuala Lumpuror mazé, buijjó niya? Ziín niki baade cítta maincór endilla adda boinné, yar baade Mumika raiyar thaim loiyóre, mani Idor thaim loiyóre, aró mani ki no hoóre baade cítta maincór zamila dhoilla borilla solibo, inor babote hoiyé de eriba, buijjó né? Te zibá niki Pangara Jabatan Immigration asé Kuala Lumpuror, zibár nam óilde Wan Muhammad Saufi Wan Yusuf hoi zibá asé, íbar torfóttu hoódde fañssán hañsé hañsé zaga yían óilde ek lombor mazé KLCC, dui lombor mazé Masjid India, tin lombor mazé Kotaraya, baade Jalan Silang, yar baade ziyán niki Bukit Bintang hoiyóre asé de asé, e fañssán zaga inor mazé ítara baade cítta maincór adda boinné de inor mazé nozor rakíbo en hoiyóre hoiyé, buijjó né? Te ziínor mazé Malaysiar dhoilla borilla departmentor manúic ókkol miliyóre thaim to thaimor mazé ki goríbo diya nozor ókkol rakíbo de. Te yar baade aró hoódde, ziín niki baade cítta manúic ókkol asé de asé, ítara especially ede mani lorasora goríbo de ede Malaysiar immigrationor ziín niki kanun asé, ín mane ne saibo ek lomborot. Immigrationor kanun ek lomborot ki hoó faro né onora? Immigrationor kanun óilde document, kanuni document asé né tuáñttu yían saibo de. Te ze zagar mazé tuáñra ede beraitó lorasora zaiba de asé, yíanor mazé mani raiyar thaim loiyóre, Idor thaim loiyóre. Te ar ze zaga inor mazé hususan beca beci baade cítta manúic ókkol aza goré, buijjó niya? Te yar baade aró tolottu hoódde zibá niki Jabatan Immigration Malaysia asé, ítarar torfóttu endilla aró dhoilla borilla ziín niki agency ókkol miliyóre ítara ede nozor ókkol rakíbo hoiyé de asé. Ín zibá niki KL Strike Force hoiyóre asé de asé, agency íba milibó diya. KL Strike Force hoóde íbar mazé hon hon department mille hoi faro né? Ek lombor mazé Polis Diraja Malaysia, mani Malaysiar PDRM police zibá asé íba. Yar baade zibá Dewan Bandaraya Kuala Lumpur, DBKL hoóde eriya íba. Yar baade zibá Jabatan Pengangkutan Jalan, yani JPJ department. Yar baade zibá Kementerian Kesihatan Malaysia, KKM. Yar baade zibá niki Kementerian Perdagangan Dalam Negeri dan Kos Sara Hidup hoi zibá asé, bari ma hoitó sailé KPDN. E ín bekkún miliyóre KL Strike Force bone de eriya, buijjó né? Ín bekkúne mani nozor rakíbo hoódde mili zuliyóre fura ze fañssán zaga hoiyé de asé añí onoráre inor mazé. Te yar baade baade cítta manúic ókkolore yó mani ítara úñciyar diyóre hoódde ki, endilla raiyar thaim loi, cútir thaim loiyóre, tuáñra zodi endilla ede beraitó ki ki nizor fúañijja egana uccí loi dol óito zodde hoódde óile, hámica tuáñrar nizor ziyán niki sóiyi document asé, yían loiyóre zaiba. Kiyólla hoódde óile Kuala Lumpuror mazé añí ziín niki fañssán zagar nam loiyí de asé, inor mazé baade cítta maincór adda bonilé yó fottí eggúa manúic no gair kanuni no, kanuni manúic ó beci asé ede. Te etolla mani ítara ede zehón sek ókkol goríbo, zaga zaga mazé óite fare, dekíle cóndo lagilé hoibó, e tor card dahá, document dahá, passport dahá, hámaká hoibó. E thaimor mazé daháiyóre basi farfán yíanolla hoi deriba, buijjó né? Yani nizor document górot eriyóre beraibálla no zaitó yían mana goijjé de, buijjó niya? Te yar baade íbar torfóttu aró kessú zanaiyé de, zibá niki Kuala Lumpuror immigrationor boro asé eriya Wan Muhammad Saufi en hoóde eri. Ítarar torfóttu soledde mac íbar cúruttu dóri Maricor 20 tarikor dormiyanor mazé bóle 150 hañsé hañsé operation solaiyé Kuala Lumpuror mazé zaga inot. 150 hañsé hañsé zibá niki ítara operation solaiyé de asé, inor mazé 43 hañsáhañsí Malaysia decór maijikán yíani hamor bos ókkolor uore kanuni karwai goijjé. Yar baade baár decítta manúic dóijje dé 1099 zon. 1099 zon ziín baár decítta manúic dóijje dé asé, íinor mazé Bangladecítta asé, Cinar decítta, India, Indonesia, Myanmar, Pakistan, Thailand, Vietnamor. Buijjó né ziya? Te acá gorír báiyain ól, bóinain ól, onora buzí faijjó, iín hóbor aró beci lamba gorí gorí lekí de asé, aró dhoilla bodhoilla kessú detail kaháni ókkol. Tai onoráre dór lamba hoiyóre, onorár thaim nofurer. Te ziín añár mozlum Rohingya báibinain asó de asó, Malaysiar mazé especially Kuala Lumpurot asó, yáto eçé beraitó zaiba Idor thaim loiyóre, ze fañssán zagar nam hoiyí de asé, buijjó niya, faille luma nozailé bála, tuáñttú zodi document asé den hoddó hoilé, zailé yó hon taráttu noza foribó de, buijjó né, añáttu honó dóriyóre hoó noforer, iín nizor nize buzíle bade eri, buijjó né ziya. Yar baade ar kessú manúic aññí dekí de añárar koumor bútore zani fúni, fúni baade óddua amol nogoré, buijjó né, amol nogorí baade duk fa fore, zaiyóre uçé dhail bát hágo fore bosórottú bosór uá. Buijjó né, etolla báiyain ól, endilla zoruri hóbor iínoré nize fúni amol goríba de goríba. Nizor ziín niki hás fúañijja ógaira family member ókkol táki de asé, iínor hás óddo de feçáiyo, baade de feçái baade fúinto hoiyó guñça, fúni amol goittó hoiyó, kiyólla iín zoruri. Buijjó né, ítara ziyán goríbo hoódde asé, yían age dóra úñciyar gorí diyér uá. Buijjó né, fottí ekkán mamalaré honó ítara age dóra úñciyar gorí nodé. Bas thaimor mazé tuñí raitta gúm giyó, mozar gúm toijjó de thaimor mazé sairó rattú bíriyóre endilla gorí ki goré, operation ókkol sola, honíkkar delivery no táke de mamala. Tóile lekin iín ziyán niki Idor thaim loiyóre fañssán locationor mazé ítara KL Strike Force e nozor rakíbo hoódde asé ítara, híinoré age dóra elan gorí diyé uá. Buijjó né, ki ki gorá foribó de, ki ki gorá noforibó de. Te añára nize zani fúni baade zodi iínoré zodi uldha amala gorí den hoilé, tuñí dóra háiyóre zodi duk fo den hoilé, toi har osuri, nize nize buzíba de. Te yar baade báiyain ól, Malaysiar zibá niki JPJ department asé, rastar fulic ziín asé, iínor torfóttu puruzul operation ókkol soler de dehá zar Malaysiar zaga zagar mazé. Onorár muúntu ziín post diyóm de asé aññí, yían Keddar zibá JPJ department asé, íbar torfóttu elai de hóbor. Te eçé leikké de, soledde Marecor 21 tarikór din, endilla duwá Rohingya motorcycle solaiyóre zadde thaimor mazé ítararé dóriyóre kanuni karwai gorá giyé hoiyé. Te Malaysiar Keddar mazé ziyán niki Guar Cempedak hoiyóre ziyán niki asé, e yíanor mazé eriya. Toi ítarattú mani golti luwat faiyé de motorcycle solaibar somot mazé Malaysiar rastar kanunor hélaf óiye de eriya, mani document wagera, license maisens ziín niki táka fore de asé, iín nái de etolla buliyóre ítararé dóriyóre kanuni karwai gorá giyé de hoiyóre leikké uá. Te endilla mumikkattún ítara sida mani solat tákibo Malaysiar ziín niki rasta ókkol asé de asé, eçé ziín manúic ókkole fura Malaysia decór mazé bolke rastar kanun loiyóre gari gura solanne, especially raiyar thaim loiyóre, táke oinno oinno rastattú gari wagera soladde manúic ókkol ziín niki asé, ítarattú duk hoctho no fa no fore fán hoiyóre hoiyé uá. Te aró warning diyóre hoódde, fura Malaysia decór bútore Malaysiar decítta manúic ók, yáto baár decítta manúic ók, hámoka kanunoré maniyóre gari gura saikel wagera solaibólla, héndilla gari kanuni zodi goródde hoilé, ítararé mani eri diya no zaibo, ítarar uore dorottú doro kanuni karwai ókkol, action ókkol luwa zaibo, en hoiyóre leikké uá. Te iín ekkán de onorá aññí buzái diyé de báiyain ól, sira sira gorí hoitó sailé, Malaysiar mazé already rastar mazé beca beci JPJ sek ókkol soler. Malaysiar decítta maincór uore, baár decítta maincór uore, bolke bas ókkolor passenger ókkol, baade driver ókkol, garire sóiyi goríyore solanne, honó hóraf gari loiyóre manúic ókkolore zattú zagat loi zanne, bas ókkol bekkún sek gorér ítara, buijjó niya? Te hér onoráre aññí baçí baçí gorí buzái di, toi onorá iínoré cúndor gorí buzíyore manibólla ar nizeré nize basibólla kucíc goríba de, buijjó né? Kanunor hélaf ham no goríbolla. Ji, ji, assalamu alaikum.